C'est l'un des sites pionniers en France dans le domaine de la chimie verte. À l'usine Novence, on n'a pas de pétrole, mais on a du colza, beaucoup de colza. Depuis près de 20 ans, on cherche ici à faire de ces petites graines une richesse pour remplacer le pétrole. Outre du diester pour la fabrication des carburants, on élabore des huiles nécessaires à l'industrie automobile et pharmaceutique, des produits d'origine végétale aussi efficaces que ceux fabriqués à base d'hydrocarbures. Nous développons des produits qui se substituent à des produits à base de pétrole. On ne les remplacera pas tous, c'est pas notre but, mais on cherche à développer des produits qui seront meilleurs pour l'environnement, qui seront meilleurs pour la santé et qui apportent également des performances, des caractéristiques qui sont bonnes. Parce qu'aujourd'hui, le consommateur, il veut bien des produits à base de matières premières renouvelables, il veut des produits écologiques, mais il ne veut surtout pas que ces produits soient mauvais. Et les applications sont multiples, fabrication de peintures, de cosmétiques et de produits alimentaires. Ce petit liquide transparent par exemple s'appelle de la glycérine. Auparavant à base de pétrole, il est aujourd'hui végétal et vous le trouvez dans les chewing-gums. La chimie verte intéresse notamment le ministre de l'Industrie. En visite express aujourd'hui à Venelle, Christian Estrosi a pu observer le travail effectué. Au cœur des préoccupations, l'écologie bien sûr, mais surtout l'économie. Cette entreprise est pour nous un symbole d'avenir dans la croissance verte. Je vous rappelle que la croissance verte, c'est pour notre pays un potentiel de 350 000 emplois d'ici 2020 et de près de 80 milliards d'euros de chiffre d'affaires par an. Ce sont des chiffres qu'il faut retenir, mais qui parlent d'eux-mêmes. Christian Estrosi l'a annoncé, le site de Novence sera aidé par l'État pour ses prochains investissements. Prochaine étape des carburants verts de deuxième génération avec toujours moins de pétrole.